Merhaba Şivdelet.net izleyenleri, tüm dünyanın merakla beklediği Galaxy Note 7 tanıtıldı. Biz de Galaxy Note 7'yi sizlere hızlı bir şekilde aktaracağız. Ön deneyimlerimizi, ilk deneyimlerimizi paylaşacağız. Galaxy Note 7'nin en önemli özelliği, yeniliği, rakiplerinde olmayan bir yenilik, iris tarayıcı. Şu anda telefonu bu şekilde açıyorum. Yaklaşık 20 santim uzaklığa telefonu gösterdiğinizde şurada görmüş olduğunuz kızılötesi sensör, iris sensörü sizin gözünüzü tanıyor ve telefonu çok hızlı bir şekilde açıyor. Parmak izinden daha hızlı bir şekilde telefonu açtığını söyleyelim. Galaxy Note 7'nin rakiplerinden en büyük farklılığı S Pen ve diğer özelliklerin haricinde iris ya da iris scanner, iris tarayıcı diyebiliriz. Bu tarayıcı güvenlik tarafında telefonu parmak izinden çok daha ileri bir seviyeye taşıyor. Ayrıca eğer bir uygulamayı gizlemek istiyorsanız, işlemlerinizi, işle ilgili verilerinizi gizlemek istiyorsanız artık sadece iris ile açılabilen klasörler de mevcut. Yani Note 7 sadece bir göstermelik güvenlik değil, tam zamanlı bir güvenliği bizlere sunuyor. Özellikle iş yaşamında zaten Note serisinin yeri ayrı. Kullanımı güvenlik noktasında da çok daha ileri seviyelere taşıtacak. Note 7'nin bir diğer önemli tarafı ise kalem. S Pen. Artık S Pen çok daha akıllı, çok daha hızlı. Zaten Galaxy Note 4 ve Note 5'te kalem deneyimi çok daha ileri seviyelere çıkmıştı. Çok rahat yazılar yazabiliyorduk. Ama şu anda kalemin hassasiyeti çok daha artırılmış, daha net, daha iyi yazılar yazabiliyorsunuz. Artık bir deftere not almaktan daha da iyi bir deneyim sunuyor. Neden diyecek olursanız, çünkü defterde kaymıyor ama camda yazdığınız zaman daha kaygan bir yüzey var. Alıştıktan sonra daha rahat yazabiliyorsunuz. Şuraya mesela bir şeyler yazmaya başlayalım. Mesela hızı oldukça güzel. Kalemde yeni bir işleyiş de var. Direkt şu tuşa bastığınızda, basılı tuttuğunuzda silgi özelliği de kazanıyor. Gidip de silgiyi seçmenize gerek yok. Ekstradan şurada yeni başka özellikler de var. Mesela bakış modu var. Örneğin galeriye giriyorsunuz. Galerinin içerisindeyken başka bir yere bakmak istediniz. Hemen şuradan bakışı seçtiğiniz zaman kullanmaya devam ediyorsunuz ve şuraya basılı tuttuğunuzda galeriyi tekrardan kullanabiliyorsunuz. Ayrıca büyüteç özelliği de var. Büyüteçle beraber %300'e varan alanları, görüntüyü büyütebiliyorsunuz. Özellikle mobil uyumlu olmayan web sitelerinde gezerken deneyim açısından bu oldukça iyi bir detay olacak. Galaxy Note 7 ve S Pen'den bahsetmişken suya karşı dayanıklılıktan ve kalemin su ile beraber de çalışmaya devam ettiğinden bahsetmemek olmaz arkadaşlar. Mesela şu anda ekranda su olmasına rağmen kullanabiliyorum. Şu anda tabi bir havuzun altında da kullanabileceğini söyleyebilirim. Hani yağmurun altında kullanmayı geçtim. Bir havuzun içerisinde ya da bir evde küvettesiniz, duş alıyorsunuz. Orada da kullanabilirsiniz. İstediğiniz her yerde gördüğünüz kalemle notlar alıp telefonu kullanabiliyorsunuz. Suya karşı dayanıklı telefonlarda ekranla beraber ıslak yüzeylerde kullanmak zor oluyor. Çünkü su da bir iletken, eliniz de iletken. Kapasitif ekranlar elinizin iletkenliğiyle çalıştığı için iletkenlikler karışıyor ve kullanılamaz hale gelebiliyor su altında. Ama S Pen'le beraber su altında bile Note 7'yi kullanabileceksiniz. Bu da Note 7'nin en önemli özellikleri arasında yer alıyor. Galaxy Note 7'nin iris ve S Pen özelliklerinden bahsettik. Şimdi dilerseniz ön incelememize tasarım detaylarıyla başlayalım. Galaxy Note 7, Note 5'in çok daha ötesinde bir premium hisse sahip olduğunu söyleyebilirim. Özellikle yanındaki metalin dokusu çok daha artırılmış. Telefonu metal kısımlarına ve camına dokunduğunuzda çok daha farklı hisler alıyorsunuz. Zaten telefonda Gorilla Glass 5 kullanıldığında hatırlatalım. Şu anda dünyada ilk Gorilla Glass 5 kullanılan telefon. Zaten Gorilla Glass 5 ile tanıtılı yeni olmuştu. Samsung daha önceden Corning firmasıyla anlaşarak Gorilla Glass 5'i Note 7'de kullanmış. Galaxy Note 7 tasarımsal açıdan özellikle Edge ekranı ile beraber bir değişikliğe gidilen bir model oldu. Genellikle Edge ekranların yandaki kıvrımlarının daha büyük olduğunu görüyoruz. Ayrıca yan ekranın telefonun arka taraflarına doğru daha fazla uzandığını görüyoruz. Mesela şurada elinde bir tane S7 Edge var. S7 Edge'in ekran kıvrımı telefonun arka tarafına doğru daha fazla gittiğini görüyoruz. Ama Note 7'de bu kıvrım
ortada kesiliyor. Yani telefonun arkasıyla önünün kıvrımı aynı. Şöyle baktığınızda telefonun yanları tamamen ovalleştirilmiş. Arka ve önün açıları da neredeyse birbirine denk. Bu da telefonun tutuş pozisyonu çok ileri seviyeye getiriyor. Yani Note 5 ile beraber milimetre açısından aynı olmasına rağmen Note 5'e göre Note 7 elde daha rahat tutulabiliyor. Galaxy Note 7 IP68 sertifikasına sahip, suya ve toza karşı dayanıklı. Telefonun tasarımında da dediğimiz gibi Gorilla Glass 5 cam kullanılmış. Onun haricinde Note 5'e göre S7'deki gibi kamera çıkıntısı daha azaltılmış arkadaşlar. Onun haricinde yeni micro SD kart slotu bulunuyor. Buradaki sim kartın içerisinde micro SD kart da takabiliyorsunuz. Note 5'e göre kasadaki değişiklikler bu şekilde arkadaşlar. Telefon genel olarak tasarım anlamında biraz daha iddialı, premium his uyandırıyor Note 5'e göre. Note 5 de şık bir cihazdı fakat bu Note 5'ten sonra biraz daha premium hissini yukarıya taşıdığını söyleyebilirim. Tasarım kısmı ile ilgili en son büyük değişiklikten de bahsetmek gerekiyor. Artık micro USB değil de USB Type-C'yi Note 7'nin altında göreceğiz. Aksesuarlar da zaten USB Type-C'ye uyumlu olacak olarak tekrardan tanıtıldı. Özellikle Gear VR USB Type-C ile beraber tanıtıldı. Yeni Gear VR. Pek çok aksesuar USB Type-C'yi kullanarak karşımıza çıkacak. USB Type-C ile beraber veri aktarımı daha hızlı olacak. Şarj süresi zaten Samsung'da hızlı şarj vardı. Hala devam edecek. Yaklaşık 90 ila 100 dakika arasında tam şarj telefonu edebiliyorsunuz. Yarım saatte de %60 seviyesine telefon hızlı bir şekilde şarj oluyor. Onu da ekleyelim. Bunların haricinde renk seçeneklerinden de bahsedelim. Ülkemizde altın, gümüş ve siyah renkleri satışa sunulacak. Mavi ülkemize gelmeyecek. Onu da altını çizelim arkadaşlar. Samsung Galaxy Note 7'nin teknik özelliklerine ekranla başlayalım. Ekran tarafında Note 5 ile teknik özellikler açısından kağıt üstünde benzer bir ekran var. 5.7 inçlik QHD yani 2K çözünürlüğünde bir ekran var. Bu ekran deneyim açısından Note 5'in biraz daha ilerisinde. O da Edge ekranların camı ile ekran arasındaki boşluğun sıfıra indirilmiş olmasından dolayı olan böyle bir daha berrak, pürüzsüz bir görüntü. Bununla beraber tasarım kısmında da bahsetmiştik. Telefon avucunuzun içerisinde sadece ekran tutuyormuş gibi çerçevesiz bir ekran deneyimi sunuyor. Bu da görüntüyü artırıyor. Hem cam dizaynı hem de VR için ekranda yapılan optimizasyonlarla beraber Galaxy Note 7 daha iyi bir ekran deneyimi bizlere sunacak. Donanım kısmında Samsung Galaxy S7'den çok da farklı bir işlemci tercihine gitmemiş. İşlemci ve RAM konfigürasyonunun benzer olduğunu söyleyelim. Zaten S7 oldukça güçlü bir Android cihaz. Şu anda Android'ler arasında en güçlü cihaz. O yüzden başka bir işlemci tercihi kullanmamış Samsung. Telefonun donanım tarafında diyeceklerimiz bu kadar. Batarya kısmına da geçelim. 3500 mAh'lik bir batarya var. Biz telefonu kullandığımızda %44'tü, %38'e düştü. Çok ciddi bir süredir, yaklaşık 1 saattir telefonu kurcalıyoruz ve iris tarayıcısından tutun pek çok S Pen özelliklerini denedik, deneyimledik, kamerasını test ettik. Yani pilin bu seviyeye düşmüş olması iyi. Tabii telefona kişisel sosyal medya hesaplarımızı senkronize etmedik. Bunun da etkisi var. Ama telefonun pil kullanımının Note 5'in çok da ötesinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada da cihaz deneyim açısından oldukça avantajlı. Kamera özelliklerini merak ediyorsunuz. Kamera özelliklerine geçmeden önce yenilenen TouchWiz arayüzünden bahsetmek istiyorum. TouchWiz arayüzü çok daha stabil, çok daha fresh çalışan bir ara birim haline gelmiş. Yani referans Android'e benziyor neredeyse. Hiçbir katman yokmuşçasına telefon sizin komutlarınızı çok iyi bir şekilde algılıyor. Bu sadece ana menüde değil, tıkladığınız her yerde, detaylı incelememizde de sizlere göstereceğiz. Yani bastığınız her butonda, her yerde o pürüzsüzlüğü algılayabiliyorsunuz. Her şey anında açılıyor ve animasyon süreleri de oldukça hızlı. Android 7 Nougat'da zaten Samsung'da kullanılan özelliklerin geldiğini biliyoruz. Çift ekran, mesela çift ekran uzun zamandır Galaxy S3 döneminden, Note 2 döneminden bu yana kullanılan bir özellik. Zaten Android 7 Nougat'da da bu özellikler olacak. Tasarımın Android 7 Nougat'a da benzetildiğini söyleyebiliriz üst barında. Yeni TouchWiz arayüzünde yenilendiğini söyleyelim. Ayarlar menüsü yenilenmiş. Ayarlar menüsüyle beraber genel telefonun menüleri de
Noga'ya benzetilmiş. Google'la beraber yapılan çalışmalar neticesinde Android 7 Noga çıktıktan sonra hızlı bir şekilde Note 7'ye de güncelleme gelecek. Yani Note 7'nin TouchWiz'i Noga'ya göre ayarlandığı için güncellemeden sonra bir de uyum süreci olmayacak. Onu da Samsung yetkilileri söylüyorlar arkadaşlar. O bilgiyi de verelim. Genel olarak telefon deneyim açısından oldukça üst seviyeye çıkmış. Zaten Galaxy Note ailesinin bir farklı deneyimi vardı kullanıcılara. Bu farklı deneyim daha da ileri seviyeye gelmiş. Artık Galaxy S kullanıcıları da Note'u kıskanacak. Çünkü Note hem günlük kullanımda bir S serisi telefonun yapabildiklerini çok rahat fazlasıyla yapabiliyorken hem de işle ilgili sunduğu artılarla beraber pek çok akıllı telefon kullanıcısına hitap ediyor. Dilerseniz kamerayla ön incelememizi sonlandıralım. Kamera 5 megapiksellik bir ön kamerayla geliyor. Şu anda Ebru ile beni de görüyorsunuz. 5 megapiksellik kamerayı zaten oldukça beğeniyoruz. S7 incelemesinde de söylemiştik. F1.7 diyafram açıklığına sahip iki kamerada. F1.7. Arka kamerada optik imaj sabitleyici var. Bu optik imaj sabitleyici ile beraber çok başarılı videolar çekebiliyorsunuz. Dual piksel özelliği devam ediyor. Bunları ek olarak HDR video özelliği gelmiş durumda. Artık HDR biçimde video çekebiliyoruz. Bu da özellikle sosyal medyada mesela biz videolarımızı çoğunu telefonla çekiyoruz. Telefonla çektiğimiz videoları sizlere göstermek için YouTube'a yüklediğimizde artık daha iyi videolar çekebileceğiz Note 7 ile. Onları söyleyebiliriz. Yine arkada 12 megapiksellik bir kamera kullanılmış. Önde 5 megapiksel. S7 Edge kamerasına benzer kameralar kullanılmış. Tek farkı HDR video ve hareketli panorama gibi pek çok yeni özellik eklenmiş. S7 Edge'e genel olarak benzediğini söyleyebiliriz donanım ve kamera noktasında. Ama genel S Pen'inden tutun Note'un karakteristik özellikleri artık çok daha iddialı özelliklerle harmanlanmış. Ben bir Galaxy Note 5 kullanıcısı olarak Note 7'deki özellikleri çok beğendim ve tutuş pozisyonundan tutun premium hissi ve kullanım hızına göre Note 5'in çok daha ilerisinde bir noktada olduğunu söyleyebilirim. Daha çok detayları zaten önümüzdeki günlerde detaylı incelemelerde aktaracağız. Note 7 ile ilgili ilk izlenimlerimiz bu şekilde. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.